Jai, eits, udah lama kita kagak ketemu ya. Iya. Kali-kali temenin kita nabun di sini. Iya, adem banget Rohman di mari ya. Emang. Kalau sore adem memang. Adem banget ya. Jadi kayak di desa ya Rohman ya. Sama kebun mulu. Di hutan ini, Bos. Buset, oh iya, namanya juga kampung hutan ya. Hutan. Iya, bener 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 bener. Ngomong-ngomong bisnis kambing lu lancar, Jai, kambing sama kebo. Lancar. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah lancar. Lancar, Bos. Ah, itu lo rumput mah gampang kalau di mari nyarinya ya. Gampang. Rumput-rumput mah ya. Segala rumput, segala daun mah ada di kampung hutan ya. Iya. Kebun orang kita colong. Buset, Jai, Jai. Lu kebangetan banget, Jai. Lo ngomong-ngomong aja lo mau ngambil. Bawain Dah. Arit. Bawain arit ya. Ngomong-ngomong mau lancar ya bisnis ternak ya. Alhamdulillah. Tuh, Berkah. Ngejualnya di mana lu jualnya? Pasar mana? Rumpung. Rumpung. Nampung itu. Nampung banyak. Buset. La ilah lo. Kambing lu kambing apa etawa apa kambing apaan, Jai? Campur apa aja. Campur apaan aja ada ya. Aja. Pokoknya judulnya ternak ya dah ya. Ya, Bebek juga ada, bebek. Bebek ada. Iya. Bebek ada. Bebek bakar. Itu ngejual namanya, Jai. Tapi alhamdulillah ya, sekarang mah lu udah taubat ya, Jai. Tobat. Iya, dulu bahkan kejadian nyolong sendalmu di masjid. Pernah ketahuan. Pernah ketahuan, Jai. Di masjid yang Cakung sana, daerah Cakung ya. Di Cikini. Cikini. Iya. Buset Wah, pernah deh. ketahuan, hampir digebukin orang. Hampir. Akhirnya lolos tuh. Yang Lolos. Yang lu ambil sendal jepit WC lagi ya. Tolongin Pak Ustad. Iya, yang lu ambil sendal jepit WC lagi. Iya, bener. Yang penting mah kita mah nyeloteh aja sini, Jai ya. Tuh, namanya juga kehidupan. Namanya kehidupan ya. Udah ada celetehan. Yang penting mah au bok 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 bok.